Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac se yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc, Ko^lo^si Sou da'3 zaang 20 yiemc, E^fe^so Sou da'6 zaang yiem da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc. Bangc naaiv buo kang Ging-Sou, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac gorngv taux hiuv die maa nyei en-zingh. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc, oix zuqc tong nipc meih mbuo nyei diex maac. Meih mbuo cingx daaih duqv siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Yiem Ko^lo^si Sou da'3 zaang 20 yiemc hnangv naaiv gorngv, Fu'jueiv aah! Yiem maanc sic oix zuqc muangx diex maac, weic zuqc naaiv se horpc Ziouv nyei hnyouv. Yiem E^fe^so da'6 zaang yiem da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc, Fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei. Oix zuqc tong nipc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz waac caux jienv. Hnangv naaiv, weic bun meih mbuo duqv longx yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih yiem buo buonv Ging-Sou, Cuotv I^yipv Sou, Ko^lo^si Sou caux E^fe^so Sou. Yietc zungv gorngv taux mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, mbuo oix zuqc hiuv diex maac nyei en-zingh, fai mbuo oix zuqc hiaaux suonc diex maac. Yiem mbuo sienx liuz Ziouv Yesu nyei mienh, hiuv die maa nyei en-zingh fai hiaaux suonc diex maac, naaiv se yietc nyungc mouz deic za'gengh longc jienv nyei bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, dongh zoux fu'jueiv nyei mienh. Se gorngv mbuo maiv longx-longx nyei zaah, mbuo maiv zoux ei jienv Ziouv nyei waac dorh mbuo, kuinx mbuo, njaaux mbuo, nzauh heix mbuo biux mengh cuotv daaih nyei, zoux bun maiv gaengh sienx nyei gorx-youz bieqc hnyouv dorngc. Nziex gorngv mbuo sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, mbuo guangc ong guangc gux, mbuo guangc maiv hiuv die maac nyei en-zingh. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo, maiv njaaux mbuo heuc mbuo guangc ong guangc gux, guangc maiv hiuv die maac nyei en-zingh. Daaux nzuonx heuc mbuo oix zuqc hiaaux suonc die maac, oix zuqc muangx die maac nyei waac. Se gorngv mbuo doqc Cuotv I^yipv Sou, Ziouv nyei waac gorngv taux naaiv deix jauv camv nyei. Ziouv nyei waac maiv daan donv mbuo oix zuqc hiaaux suonc die maac, oix zuqc hiuv die maac nyei en-zingh, muangx die maac nyei waac. Daaux nzuonx, Ziouv nyei waac aengx bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh mangc piex die maac, haaix dauh zioux die maac, wuov dauh dorn-jueiv za'gengh zuqc dingc zuiz hniev nyei. Yiem Cuotv I^yipv Sou 21 zaang 17 yiemc gorngv, haaix dauh zioux ninh nyei die maac, oix zuqc zorqv wuov dauh daix guangc mingh. Weic naaiv, Ziouv nyei waac njaaux mbuo oix zuqc hiaaux suonc die maac. Ziouv nyei waac njaaux mbuo oix zuqc muangx die maac nyei waac, hiuv die maa nyei en-zingh. Bouh tong mienh, ninh mbuo hiuv mingh ndaangc mienh nyei en-zingh. Ninh mbuo biux mengh se zorqv wuov dauh mienh daaih zaangc. Zorqv ong-gux taaix fai ong-gux fai die maa maiv yiem liuz, zorqv ninh mbuo nyei fangx daaih zaangc, buov hung gengx, daix jai fai maaiz ziex nyungc biangh biouv daaih gengx. Oix biux mengh gorngv ninh mbuo hiuv duqv ong-gux taaix fai die maa nyei en-zingh. Hnangv naaic mbuo ni, mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor biux mengh bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo hiuv duqv ong-gux taaix fai die maa nyei en-zingh? Weic zuqc mbuo maiv buov hung, mbuo yaac maiv haih zaangc baamh mienh cuotv liuz mbuo zaangc Tin-Hungh. Mbuo yaac maiv haih baaix haaix dauh cuotv liuz mbuo baaix Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Bangc kaux Ziouv nyei waac zoux gorn-ndoqv. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor njaaux taux mbuo oc. Da'yietv ginc, mbuo hiuv die maa nyei en-zingh se mbuo oix zuqc hnamv die maa. Naaiv se da'yietv nyungc gong mbuo zoux dorn-jueiv nyei mienh mbuo horpc zuqc zoux nyei, se mbuo oix zuqc hnamv die maa. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc hnamv die maa? Se weic zuqc die maa yungz mbuo cuotv daaih, dorh mbuo hlo daaih, bun longx jiex nyei nyungc-nyungc mbuo, yaac weic zuqc die maa hnamv mbuo ndaangc. Hnamv nyei yietc zungv mienh muoz dongh zoux fu'jueiv nyei mienh aac, oix zuqc jangx jienv, yiem naaiv norm lungh ndiev, cuotv liuz Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo ndongc die maa hnamv mbuo. Yiem mbuo Jangx-Zei Guoqv maaih joux waac gorngv, die nyei hnamv camv hnangv naaiv lungh ndiev nyei ga'zorng. Maa nyei hnamv hnangv wuom-mbeux baetv cuotv yietc liuz maiv haih nqaai. Maaih deix diex maac maiv biux mengh ninh mbuo nyei hnamv jiex ninh mbuo gorngv nyei waac, mv baac ninh mbuo biux mengh jiex ganh nyungc, yaac yiem ninh mbuo nyei hnyouv zien-zien hnamv haic mbuo zoux dorn-jueiv nyei mienh. Maaih deix mbuo zoux fu'jueiv, mbuo haiz diex maac haaix zanc yaac katv mbuo, nqaeqc mbuo, heuc mbuo zoux naaiv nyungc, zoux wuov nyungc. Maaih deix zungv longc biaav-bin fitv mbuo. Mbuo laaic gorngv diex maac maiv hnamv mbuo, mv baac maiv zeiz. Zien-zien diex maac hnamv haic mbuo, oix njaaux mbuo, oix mbuo hlo daaih benx yietc dauh kuv mienh yiem naaiv lungh ndiev. Maaih joux waac gorngv, wuom-mueic maiv haih domh da'gaang liouc. Eix leiz se mbuo maiv haih hiuv duqv nzengc die maa nyei hnamv taux haaix zanc mbuo aengx duqv zoux die maa. Ih zanc mbuo haiz die maa hemx mbuo, die maa mborqv mbuo, die maa haaix zanc yaac hatc jienv mbuo, mbuo laaic gorngv die maa maiv hnamv mbuo. Mv baac zien-zien die maa hnamv haic mbuo. Kungx haaix zanc mbuo aengx dorng jaa, mbuo aengx maaih fu'jueiv, taux ziangh hoc mbuo aengx njaaux mbuo nyei fu'jueiv, wuov norm ziangh hoc mbuo ziouc gauh mengh baeqc dongh zinh ndaangc die maa nyei hnamv bun taux mbuo aqv. Ziouv nyei waac yiem Cong-Mengh Waac 23 zaang 22 yiemc. Meih nyei die bun meih maaih maengc, Meih oix zuqc muangx ninh. Meih nyei maa gox daaih maiv dungx mangc piex. Mbuo nyei maengc naaiv se Tin-Hungh bun yangh jiex die maa daaih. Weic naaiv mbuo oix zuqc muangx die maa nyei waac, oix zuqc maiv dungx mangc piex die maa, dongh die maa gox mingh nyei ziangh hoc. Mbuo mienh naaic, haaix zanc mbuo yietv gox mingh zoux sic hnangv fu'jueiv nor. Weic naaiv zinh ndaangc mbuo domh mienh maaih joux waac douc jienv doic jiex doic daaih gorngv, yietc seix domh mienh, i seix fu'jueiv. Hnangv naaic, haaix zanc mbuo nyei die maa gox mingh, hnamv daaih ninh mbuo zoux sic yaac hnangv fu'jueiv nor, heuc mbuo maiv dungx mangc piex. Maaih deix nyei die maa goux duqv longx nor, ninh mbuo se yiem nzengc nyei. Mv baac maaih deix mienh gox, ninh mbuo yiem daaih maiv maaih fiuv-zengv, yiem daaih maiv ndongc haaix nyei nzengc, weic zuqc ninh mbuo nyei fiem-fingx wuov norm ziangh hoc m'daaih hnangv fu'jueiv nyei fiem-fingx nor, maiv hiuv duqv ndongc haaix nyungc camv. Ziouv nyei waac njaaux mbuo, taux wuov norm ziangh hoc mbuo maiv dungx mangc piex, maiv dungx ki mbuo ganh nyei diex maac, weic zuqc mbuo maaih norm hnoi mbuo yaac gox hnangv die maa nor gox. Weic naaiv, da'yietv ginc mbuo juangc jienv hoqc yiem naaiv se mbuo oix zuqc hnamv die maa. Dongh die maa corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo gunv hiaaux suonc, mbuo gunv muangx waac. Haaix nyungc die maa nyanc duqv, hopv duqv, mbuo maaih zinh, mbuo maaih nyaanh nor, mbuo gunv maaiz bun die maa nyanc. Se gorngv mbuo zoux dorn-jueiv nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx, hiuv duqv Ging-Sou longx, hiuv duqv sienx Ziouv nyei jauv ndongc haaix longx nor, aengx dorh die maa daaih juangc jienv sienx Ziouv, yaac mbenc ziex nyungc za'eix orn die maa nyei sienx fim, bun die maa haih tiux duqv taux dorngx, tiux taux duqv buangh Ziouv, lomh nzoih duqv njien-youh yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo hnamv die maa oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo maiv haih zoux hnangv naaiv. Dongh die maa corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo kuei nyanc kuei hopv, mbuo gorngv waac maiv benx bun diex maac, zioux die maa. Liuz zuov taux die maa jiex seix liuz, mbuo lorz mienh douc sai hlo, tiuv hnyangx-laangc, oix bun mienh buatc mbuo se yietc dauh hiaaux suonc hiuv die maa nyei en-zingh. Jiex liuz janx-daic yinh, mbuo yaac lorz ziex nyungc saeng-kuv mingh juangx mingh gengx. Wuov zanc die maa haih zipv duqv nyei fai? Maiv haih duqv aqv. Weic naaiv, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo hiaaux suonc diex maac, muangx diex maac nyei waac, hnamv diex maac, se dongh die maa corc ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo gaanv gaanv nyei zoux aqv. Da'nyeic ginc mbuo hiuv die maa nyei en-zingh, se mbuo oix zuqc tongx nipc diex maac. Ziouv nyei waac yiem Lewi Sou 19 zaang da'3 yiemc gorngv, Meih mbuo gorqv-mienh oix zuqc tongx nipc ganh nyei diex maac. Liuz yaac yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang, da'yietv diuh lingc Tin-Hungh jiu bun mbuo baamh mienh caux mbuo baamh mienh. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc tongx nipc meih mbuo nyei diex maac. Meih mbuo cingx daaih duqv ziangh siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Liuz yiem Siang-Ngaengc Buv, Ziouv nyei bou, Baulo, yaac kuinx taux E^fe^so Zingh jiu-baang, oix zuqc tongx nipc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz waac caux jienv. Hnangv naaiv weic bun meih mbuo duqv longx yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen. Hnamv nyei mienh muoz, dongh zoux fu'jueiv nyei mienh aac, ih zanc lungh ndiev goiv yienc jienv mingh, zoux bun tongx nipc diex maac fai mbuoqc diex maac njaaux nyei jauv, hnangv gorngv maiv horpc caux longc maiv zuqc aqv. Die maa hnamv mbuo, mbuo zoux haaix nyungc, mbuo mingh haaix, die maa yaac kuinx mbuo, njaaux mbuo, oix zuqc longx-longx nyei hnamv oc. Oix zuqc maanc-maanc ndaangc oc. Maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc, die maa njaaux mbuo, heuc mbuo oix zuqc hnamv longx deix, hnamv mingh hnamv daaih, mbuo cingx daaih dingc. Die maa nzauh heix mbuo zoux dorngc, die maa nzauh heix mbuo zoux piatv, fai die maa nzauh heix mbuo zoux maiv taux daauh. Die maa hnamv mbuo, die maa cingx daaih kuinx mbuo. Mv baac mbuo mienh lunx mienh naaic, mbuo zoux haaix nyungc mbuo oix zoux siepv, dingc haaix nyungc mbuo oix dingc siepv, gorngv haaix nyungc mbuo oix gorngv siepv. Zoux bun mbuo haiz die maa kuinx nyei waac, die maa njaaux nyei waac, die maa hatc nyei waac, hnangv doix zengc, hnangv doix maiv longc jienv, hnangv doix maiv puix dongh mbuo yiem naaiv gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc. Horpc zuqc mbuo laengz zingh die maa guaax hnyouv, laengz zingh die maa njaaux mbuo, maaih waac donv mbuo, heuc mbuo oix zuqc faix fim. Mv baac daaux nqaang mbuo dau die maa hnangv haaix nor? Ih zanc zoux fu'jueiv nyei mienh yietc nzengc dau die maa, hiuv mi'aqv, mv zuqc gorngv camv, mv zuqc mbuox. Die maa maiv hiuv hnangv yie mbuo hiuv lorqc, fai die maa maiv hiuv ndongc yie mbuo lorqc. Yie mbuo ziangh naaiv gitv lungh ndiev maiv hnangv dongh die maa mbuo ziangh wuov gitv lungh ndiev. Mbuo dau nyei waac daaih zoux bun mbuo maiv taaih diex maac. Mbuo dau nyei waac daaih zoux bun mbuo maiv tongx nitc diex maac, maiv mbuoqc diex maac njaaux nyei waac. Ziouv nyei waac gorngv heuc mbuo oix zuqc tongx nitc diex maac weic bun mbuo dongh zoux fu'jueiv nyei mienh haih duqv ziangh siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen. Mienh gox mienh fai mingh ndaangc nyei mienh, die maa nyei mienh, benx fuqv bun mbuo mouz dauh zoux fu'jueiv nyei mienh duqv ziangh siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv haaix dauh oix duqv siouc nyuonh ndaauv, haaix dauh oix ziangh duqv lauh yiem naaiv baamh gen, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac njaaux dorh mbuo, se mbuo oix zuqc tongx nitc diex maac. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Maa huaav nyei hnamv za'gengh hlo haic, haih tengx yie maaic yie se maiv buangh zuiz nzengc. Paaiv donv lai-hnangv maaih liuz leiz mbenc, lai-zanc nyanc nzengc maaih yaac maiv nqemh. Fingx duqv hmuangv doic dauh dauh nyanc gauh, maaih meih hnyouv ndau dunv yunh taux daauh. Baengh fim nyei hnamv dunv jueiv dauh dauh. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih, gorngv taux aa maa nyei hnamv. Taux naaiv mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv gorngv mingh da'faam ginc, hiuv die maa nyei en-zingh. Die maa gox nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc goux mangc. Ziouv nyei waac yiem E^fe^so 6 zaang 1 yiemc njaaux taux mbuo, Fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac hnangv naaiv zoux se horpc nyei. Liuz Ziouv nyei waac yiem Ko^lo^si 3 zaang 20 yiemc yaac gorngv, Fu'jueiv aac, yiem maanc sic oix zuqc muangx diex maac, weic zuqc naaiv se zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Muangx diex maac fai mbuoqc diex maac, naaiv joux waac duqv faan yiem i joux Gikc waac cuotv daaih, se yiem ga'ndiev caux muangx waac. Eix leiz se mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, mbuo benx yiem ga'ndiev maengx nyei mienh, mbuo benx gauh faix diex maac. Mbuo oix zuqc zueiz jienv muangx die maa, dongh Tin-Hungh bun daaih ninh mbuo maaih leiz njaaux mbuo, maaih leiz dorh mbuo nyei mienh. Weic naaiv yie sienx gorngv haaix dauh nyei die maa yaac baac, yaac njaaux mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh oix zuqc hiuv leiz, oix zuqc hiuv en-zingh. Weic naaiv se gorngv mbuo nyei die maa mbuo maiv hiuv leiz, maiv hiuv en-zingh, taux gox nyei ziangh hoc mbuo maiv goux mangc, mbuo maiv liuc leiz, mbuo zoux hnangv maiv hiuv en-zingh nyei mienh aqv. Baulo njaaux taux Ti^mo^tai yietc dauh mienh lunx mienh. Yiem 1 Ti^mo^tai 5 zaang 8 yiemc gorngv, Se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv goux ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc zien doz aqv. Ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Yesu nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo gorngv mbuo hnamv die maa, mbuo gorngv mbuo hiuv die maa nyei en-zingh, mbuo oix zuqc goux mangc die maa, dongh mbuo ganh nyei biauv zong mienh. Ging-Sou gorngv, mbuo hnamv mbuo oix zuqc biux mengh cuotv daaih za'gengh hnamv. Mbuo hnamv die maa, mbuo oix zuqc za'gengh biux mengh cuotv daaih mbuo goux mangc liuc leiz bun die maa. Mbuo gorngv mbuo hnamv Ziouv, oix zuqc za'gengh biux mengh cuotv daaih mbuo fu-sux Ziouv. Mbuo Janx-Zei Guoqv maaih joux waac gorngv, Lunx bangc gox, gox bangc lunx. Eix leiz se mbuo corc zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo bangc diex maac goux dorh mbuo. Liuz taux diex maac gox nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac bangc kaux mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh oix zuqc goux mangc liuc leiz bun ninh mbuo. Ih jaax hnoi mbuo buatc goux mangc nyei jauv maiv daan kungx bun nyanc bun hopv hnangv, mbuo yaac aengx oix zuqc goux mangc dongh die maa nyei hnyouv hnamv nyei jauv. Oix zuqc caux diex maac gorngv waac, oix zuqc caux diex maac jiu tong. Ih jaax hnoi yiem butv-zoih nyei guoqv, dorn-jueiv zoux duqv maaih nyaanh camv. Liuz guoqv jaa guoqv zaangc yaac zoux duqv biauv daaih bun mienh gox mienh yiem. Hnangv naaic zoux dorn-jueiv nyei mienh njiec qaqv muoqv nyaanh, liuz juix die maa bieqc mingh yiem mienh gox mienh yiem nyei biauv. Huin zaaix bung, mbiaauc bung, mangc ndaangc mangc nqaang, yietc zungv yaac benx mienh gox mienh. Zoux dorn-jueiv nyei mienh yietc hlaax taux yietc nzunc. Maaih deix yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz cingx taux yietc nzunc. Maaih deix zungv maiv taux yietc nzunc, die maa zungv nzuonx seix mi'aqv. Zoux bun die maa mbuo ganh nyei mienh gox yiem wuov hnangv guoqv haanh mienh nor, hnangv maiv maaih dorn-jueiv nyei mienh nor. Maaih joux waac gorngv, Die maac haih yungz duqv 10 muoz dorn-jueiv yaac dorh duqv hlo. Mv baac maiv maaih haaix nyungc bun cing gorngv naaiv deix 10 muoz dorn-jueiv haih goux duqv ninh mbuo nyei die maac. Naaiv se yietc diuh zien nyei yiem taux mbuo ih jaax hnoi naaiv gitv lungh ndiev. Yiem mbuo Mienh maaih yietc diuh gouv gorngv, maaih dauh dorn caux jienv ninh nyei die longc jui nyiex naaiv dauh dorn nyei gux mingh guangc wuov gemh. Nyiex guangc liuz, liemh mienh liemh jui zoi guangc wuov gemh. Naaiv dauh dorn aengx nzaaux naaiv norm jui nyiex gan jienv ninh nyei die nzuonx. Ninh nyei die daaux nzuonx daaih naaic naaiv dauh dorn, Weic haaix diuc aengx dorh jienv naaiv norm jui nzuonx? Naaiv dauh dorn dau, Zuov taux die gox, yie aengx bangc naaiv norm jui aengx nyiex die mingh guangc wuov gemh. Zoux bun naaiv dauh die fingv nzuonx daaih, Mbuo hnangv haaix nor zoux bun mienh gox, taux mbuo nyei fu'jueiv yaac hnangv wuov nor zoux bun mbuo. Maiv gunv benx gouv gorngv hnangv, mv baac yietc diuh ndorqc nyei njaaux taux mbuo ih jaax hnoi zoux fu'jueiv nyei mienh. Mangc gaax mbuo oix zuqc hnangv haaix nor hiaaux suonc diex maac, hnangv haaix nor muangx diex maac nyei waac, hnangv haaix nor goux mangc caux liuc leiz bun die maa, dongh die maa gox mingh nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Zanc sic haic yie, Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv mienh gong sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yienx jauv. Tov Ziouv tengx mbuo dauh dauh sienx longx, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv baamh gen hnangv daaih yiem